Шоашца эшаш йола инвентарь хьаийце, иштта укх тайпара школа доазув хулача хӀара практически занятех, ма дарра дешархоша дикагӀа дӀаэца долча тайпара дӀахьех говзанчаша лаьттаца доттагӀал мишта леладе деза. Совбаккха хьожа лаьттацара чам, шоай кулгашца дӀадийгӀаш зизашта е гаьнашта доал дайта, нийсагӀа хургдолча тайпара хьалхадаьккхе. Лаьтта кийчдеш йоал со ер, вай зизаш даде. Ер лаьтта тюльпанашта, луковичный зизашта кӀаьда хила деза и дай хила деза. Цудухьа из дай хургдолаш вай цунах гӀум тох, йоккха тох вай. Ер лаьтта хӀанз кийчда вай, ераш дӀаде мара ца дезаш зизаш кийчда вай. Мачиева Марха дагӀозденнаяр практически занятеш дӀайолаенна. Агродневникаш да кружоках хӀара доакъашхочунга. Шоаш лаьттаца къахьегаш беча балха, дӀайогӀача гаьний е баьцовгӀий сорт, ха, цун доал мишта де деза дӀаяздеш. Из чӀоагӀа накъадоал сона цӀагӀара бӀарчча клумбаш лелаеча мамайна тӀехьа хьалхадаккха аьнна белгалдир хила гӀертача цветовода. Ховргдолаш, мишта дӀаде деза вайна цветочек, хӀама, хӀанз вай чудахача ховргдолаш. Урока хьалха дӀаязйора вай, а хӀанз укхаза хьахьокх вай. Деррига хӀама мишта де деза, фу де деза, цудухьа атта да из. ДӀадахача шера «Юный агроном» яха кружок юкъейоалаяьча юкъа практически занятеши лекцеши дӀакхихьай Россельхозцентра говзанчаш укх школе шоаш баьча бартага хьежжа. Из царна накъадаргдолга шеко яц вахаре санна, дӀахо юртбоахамца йовзийна говзал хоржача. Уголоко хӀанз фу хьагойт берашка: лаьтта дезар, лаьттаца болх бар, къа мишта хьега деза, дӀаюжа хӀама мишта дӀае еза, мишта хьаяккха еза, доал мишта де деза цун. Из хӀама дӀахьалхадоах тха говзанчаша. ХӀана аьлча, хӀанз долаш да-кх из хӀанз вай дахача метте. Кхы метте юрта бахаш бола нах, бераш дий хӀанз царна цу лаьттанцара болх бе хац, е цунца долаш дола хӀама хац, хӀама дӀа мишта де еза, мишта хьаяккха еза, малагӀа фу эш цу дӀайийнача баьца. Из хӀама хац. Цудухьа из болх бе аьнна, из дагадеха, иштта вӀашкаелла проект я тха ер. Укх тайпара Россельхозцентра викалаша гойтар пайдане масал да кхувш йоагӀача тӀехьен. Кхыйолча школашкара дехараш да «Уголок агронома» хьакхолла безам болаш. Царца бувзам лелабе лерхӀаш ба говзанчий. Далакова Молотхан, Дударов Джамалей, Цечоев Наиб, «Хоамаш ГӀалгӀайче».